Mina käisin Erasmusel Norras, Oslos, ja seal oli kool ideaalse õpikeskkonnaga. Ooper, disain, kunst, tants, kõik ühes kompleksis ja see oli nii suur. Ja noh, kui koolil on enda ooperiteater, siis millest me räägime? Ja kosk oli maja kõrval, nii et see oli nagu samamoodi ka. Kuna mina ei olnud varem Norras käinud, see oli mul täiesti nagu võõras riik, ma ei teadnud seal kedagi, siis no, ühest küljest see ongi nagu ellujäämine, et kuidas sa leiad need sõbrad endale, kuidas sa saad seal hakkama ja lõpuks see sõpruskond või see ümbruskond, kes tekkis, oli lihtsalt hindamatu. See sunnib sind väga paljuski nagu enda mugavustsoonist välja tulema. Ja ma arvan, et kui selliseid olukordi ei ole, siis ka loominga kõik võib jääda palju nagu ahtamaks. Lisaks ma sain sealt väga häid tutvuseid, kellega ma tegin ka edaspidi koostööd, näiteks ühele koreograafile magistritöö kostüümid. Ta annab tegelikult päris hea sellise distantsi enda tööle siin, siis sa saad ikkagi natukene mingit värsket õhku. Erasmuse puhul just see juurte allaajamise võimalus on väga-väga hea. Nädalaga sa oled ikkagi turist ja see on nagu hästi pinnapealne. Oleks hästi keeruline olnud nagu pakat läbi teha, aga see üks lisa-aasta andiski väga hea sellise lõtvu juurde, mis natuke näitaski, et mida ma siis rohkem tahan teha. Et ei ole päris see, et ma pean nominaalajaga lõpetama ja kõik tegema ühe jutiga ära. Et selles mõttes see aeg on nagu hea. Ja kui noh, see võimalus on olemas, siis miks mitte kasutada.